Oh, iya. Ah, dong, harus ngerti ada. Ada dong, Désak Rai ngoyong, bé, bener dong. Tenang, Beli. Tenang, tiang niki asli cewek. Tidak kéné saat saya yang dong. Tukang kendang Ratu Kembar niki. Dah batur potong niki. Kembar Siam. Oh, Pak Kembar Siam. Beli tukang kecek, makanya tidaknya. Itu ganteng, ya. Mula putih-putih kéné nak ini, ya. Ayo, Beli, dan lek-lek. Ini tukang kecek, makanya tukang suling tiang wénten niki. Kan tukang suling. Ini jero mangku, jero mangku. Oh, jero mangku kan ini. Nggih. Jero mangku istirahat, demen nggih, Bang Yang ada dulu nggih. Gus, tukang suling. Itu laku. Tukang suling. Nih, geser nak, dik, nak. Senyum, sayang, senyum. Jén, upin suling, upin suling, ah. Jén makanyam. Upin suling, jén makanyam. Dia gugut tuh suling. Itu kayak ngaé gue orang upin suling. Upin suling, sayang. Jero mangku, dia terpurun dia. Milu nyuling, milu. Nggak apa-apa sama Iwo. Nyuling aja. Ayo Beli, tukang kajar nak tadi gis ngebuk, nyén ajak Beli sing cocok. Ah, ambil tadi. Cara nak lem-leman gitu. Ayo Beli. Nih, ngorén mati agak boleh majalah. Nah, di mulut masih bisi kita jadi. Kija lakun liman tukang ugal. Muruk kénten, Pak. Nak tepuk tiang beli alit nge-story nak amonto kénon. Sok pepesona suwun. Misi kéto mulan muruk. Oh, muruk tiap hari. Tapi tan luar biasa, mara alih jani dini bakat, tepuk tangan untuk penabuh tiang iriki. Sinampura arep kija tiang dados ngaturang ayah niki nggih. Nunas sugra di Ratu Betara. Dados arep kija tiang dados niki nggih. Ah, geluot. Denpasar medoknya geluot. Ija geluot niki, Pak, ija geluot. Arep kelod nika ring ija nggih. Kelod. Arep mriki tiang. Yan arep tiang, Ibu. Arep ija tiang masolah. Rak aja. Rak aja napi rak kelod. Tiang kayun semeton titiang riki pakedék pakenyum nika abdiang titiang. Ngiring cakupan tangan karo kalih. Om Swastiastu. Nggih, punapi gatra sareng sami? Nggih, astungkara becik sehat rahayu sareng sami niki nggih. Ah, maka samian niki ampura nunas panten iwang tidak samian niki nak ménak nggih. Dan panten iwang niki sor atu samian niki. Oh nggih, oh bener ketalang né atu. Atu gal misi karpet, atu gal sih. Ilah né dini wé. Nah, nembé titiang ngaturang ayah riki ring jagat Tegal Suci nggih. Tegal Suci. Ah, kok Tegal Kawan niki? Niki Pak pejalan. Oh, Bapak yang jemput tiang wau nggih. Ijo sandal tiang ben aneh, Pak. Sigap san panitia niki, Pak Pecalang. Oh, nggih, pragina, nggih, tiang pragina. Mriki, mriki, mapayas niki lon né di umah alit, di umah alit. Oh, nggih, nggih, Pak. Oké, nggih, pragina, nggih, tiang pragina. Mriki, mriki, kantung tiang jemak, tas tiang jemak, sandal tiang. Bin anéh ijo, Pak. Hah? Ganteng. Mula ganteng-ganteng kéné pecalang mriki nggih. Rabi Pak wénten mriki. Ya pada niwan ya nyegau ke bungut ya. Yang nak trauma niki kan mataken dumun. Kari truna. Dia nak lek-lek tenang, tiang pun mau vaksin pang molas. Kari truna. Oh, ampun madué rabi. Sané kén rabin Bapak? Pak sira pesengne? Beli Wayan. Beli Wayan, Beli Wayan sira? Oh, Sujana. Sujana. Beli Wayan Sujana. Rabi wénten mriki? Sané kén rabiné Beli Wayan Sujana? Ampun budang nggih. Kancing lah. Nyepang luung raga ngerayu, Beli Wayan. Aku punya lagu untuk Beli Wayan. Panak Beli Wayan ada dini? Sing, nyak sandal melayang ya. Ampura, Bu, nggih, tiang trauma ngigel di Klungkung, bakat sing matakon tiang, ya luung tiang ngerayu teka panak ling duri, sosis tiang ngelek. Trauma dia. Beli Wayan, dah kira-kira koyong. Tenang. Aku datang ke sini untuk kamu. Beli Alit, yolas dan story nah. Pasti kurang yang jumah mau balik. Beli, tolong jangan direkam yang ini ya. Suamiku marah di rumah. Khusus untuk Beli Wayan. Oh, oke. Nak kéngkén né udang né. Oh, mula kéné setel nak jani tuun udangné. Mara nggak pasti mara bangun ke kepupungan. Aduh, apa aja di Bali ada. Beli Wayan Sujana. Beli Wayan sayang. Tenang, Beli, Beli rayu tiang benyepan. Beli tukang kajar dong leng-leng. Asal Beli leng-leng diman tiang Beli kemunya nah. Ingat dong, Beli. Beli Wayan sa. Adi pang liu dok né. Cukup sekali saja. Nah, jangan banyak-banyak, nanti cepat-cepat ya. Oh. Ini mulai lagi sama diman Beli ini. Sekenang Beli berjuang, tiang mendoakan apang Beli banyak uang. Di kara-kirik dia. Tenang Beli, dia apa punya dia ngemak tiang niki asli cewek. Uning Beli cewek. Coba cek pasti wék. Ya, cek. Ayo Beli Wayan, sing kéto gendingan. Yén Beli Wayan kéné gendingané. Neramang samang di kenehé mangulayang. Emen kudiang jani data bakat rambang. Ané jani kangguang dadi pecalang. Pecalang polisi adat Bali. Beli Wayan. Eh, asli Upin Ipin udah merayu, kamu, yes. Beli Wayan, diam di sini ya. Diam ilah-ilahan. Ya, pang maan, konyang sekanggong, pang maan, Beli Bagus. Agus Permadi. Ini ada nih. Agus Permadi. Oh, Beli Agus Permadi. Eh, Beli Agus. Ah, Agus nih, Bos, senggol dong. Ané kén ada Beli Agus. Oh, ané nih. Kadén nak né durin. Ngoyong deh nyemak kendang, ngudiang lagi gebuk nih, nah. Tenang, Beli. Ini ada nih. Sipit ada nih. Oh, Beli Sipit. Cingak nih tiang, Beli. Bener kok Beli Sipit ada nih. Bener, beger ya, nak. Bapakmu dirayu. Tenang, sayang. Nggak apa-apa, nggak apa-apa ya. Eh, maaf, Iwo nggak ngerayu nggak bapakmu? Ya, ya, nggak apa-apa saya. Yuk sini sama mama. Sinampura nika wantah anggén titiang gegonjang. Yan kayun semeton titiang iriki pakedék pakenyum nika abdiang titiang napi malih iraga ritatkala Ida Batara napak pertiwi pang kayun pakedék pakenyum dan kita nggih. Nah, pamekasé mangkin wénten titiang aturang ayah riki ring jagat Garba Maya. Ngiring sapamargan Ida titiang sané sampun lebar nunas sugra titiang sesuunan titiang. Ida nak sakti, mawibawa, wikan. Sira nénten uning riki ring jagat riki, napi wastané Garba Maya. Ida nglarang sané mawasta matetamban. Oh, sira né matetamban mriki jak seger-uger. Jakti sakémaon, Ida nak ngrastiti bakti ring ilingé Ida Hyang Sesuunan riki ring pura napi wastané niki nggih? Apa Besakih? Baca ngai-ngai kéno. Riki pantang iwang tiang pura Luhur Sandat niki nggih, riki ampun lunas ica sesuunan titiang. Dak kénten mabaosang dumun, Ratu Batara, dumadak, dumadik ja titiang pang prasida titiang madué parisentana istri. Ja sajan madué parisentana istri sakémaon ledangé niki emasné nyem-nyemen. Bin dadi gugu, bin nyak ya teteg, bin ya lengeh-lengehan. Mangkin tiang nak ngiring nika ten bangun, tata bangun tangaé sidori manten mangkin nénten dundun tiang ten ampun bangun mangkin dundun tiang ampun dumun nggih. Ayu. Diah Ayu Sandat matangi yu. Oh, Ayu ada Ayu dini nih. Ayu. Iyalah banyak jadi nih. Macam-macam gebuk-gebuk deh. Ayu. Nyén lo ada nih. Iya lagi balik. Ayu. Kénkén rai, kénkén rai, kénkén rai, kénkén rai, kénkén rai. Ya semuanya mangkono tu apa mangkono bisa kunci sebenarnya benar mati rai. Kéné saya. Adi nguntul beli alit dia. Nak matakon penabuh tukang kendang udah beli alit nguntul dia. Duh, Ratu. Apa orang nyebut dah tu ni tau? Sé nak matakon jak penabuh kéné sesaya kéto nak tiang nangkil. Né ada penabuh jak nguntul ya. Merasa ya mirip ngelah kurenan ke kéné. Pertama kan apa? Jangan ya kamu kayak gitu, Mati Rai, malu aku tahu nanti aku dikede-kedein, nanti kalau aku betul jangan aku dikedein, Mati Rai, malu aku, jangan kamu kayak gitu. Kéné bo idam-idam tikus nggih. Ke kéné lekané. Ayo. Beh, cepet, cepet. Eh, sing ada sing nak ngedéan, mai nak ngaturang ayah, nak suba tangai, adané tajak Sang Surya Dipati, pang ada ajak imok matembang wirasa dini. Ha, malu aku Mati Rai, cang kita mulih. Wah, nih, Bo. Makelo di kota bahasa Indonesia, ke bahasa Bali, nak anggo naé. Kita mulih, cang Mati Rai, laten cang, eh. Nak ija mulih? Mulih, kemu. Kemu ija? Si alit, eh. Wéh, adi cek si alit. Nyelak né alit tu ngai-ngai kéné. Ha, jangan gitu Mati Rai, aku malu. Sing kénkén nak sing dadi nak malu-malu pang polih ngaturang ayah. Oh, pang maan ngaturang ayah kita Mati Rai. Saja, kénkén. Suba ramé penontoné mabalih di sisi, suba ramé penontoné mabalih di sisi, suba ramé penontoné mabalih di sisi Mati Rai. Oh, apa ya lakaran ini? Oh, Bu, da ja ibu né sesai namping niki tiang ngajak kapah-kapah apa sakit ati tiang, Bu. Ayo, sabut akéh semetoné riki, ada Pak Dauh-dauh né, ada dajan-dajan né. Yén suba ramé penontoné mabalih, ada lalu penontoné tepuk tangan, isinya tepuk tangan, penontonnya isinya besok. Nah, ngiring tepuk tangan né. Druénang sareng milik dué niki samian né. Ayo. Iya. Woi. Nah, mai nak apa kéto nak ngaturang ayah, jalan dada abang. Penabuh Mati Rai, adané paling bagus ini Mati Rai. Beger ja. Ané paling bagus nyai sipit. Apa sipit? Man. Sing sipit. Menyén tukang ugal, eh? Ah, bukan. Menyén. Suami saya. Béh, cara paling bener, paling didian ngelah kurenan. Suami saya. Rai. Ya. Orang mulih yang malu, Bu. Adi mulih dia. Lak santen jangan. Eh, nak ada anggon ngaturang ayah sing kénkén, Nawang. Oh, gitu. Bener. Orang malu ya Mati Rai, teka-tekaan jantung, teka-tekaan calon celanané Mati Rai, pasal kejut nepun ngejegekan ayu Mati Rai. Lang kejut kon. Ini dija ya abon ini nah. Ah, beli penabuh samian ampun macelana. Teka-teka jebos tali celana nggih. Niki mangkin artis binatang film jagi medal. Apa? Eh, bintang film jagi medal. Bintang film? Ah, ah. Gimana, eh, kamu jangan aku dibilang binatang-binatang itu, malu aku nanti aku digede-gedein, jangan kamu kayak gitu, Mati Rai. Bu, kan wénten ngadep nisgas niki lebih, Bu. Awalnya kenal nisgas. Sing, apa ngidup api tukup. Onén, kenapa suba kéto, Mati Rai? Sing, nak anggon api, apa api takap apa adanya? Eh, dong aja, nak jangan nih, dong aja. Iya, dulu. Eh, matua aja mau balik. Oh, ada matua dini. Oh. Yolas, Bu, melukat, Bu. Ija lagu matuané né. Melukat, Bu. Kénkén maksudné, nggih. Matuan cai. Bener, nak rainan Tumpek Wayang, jani orahin melukat, nak kéto kan ada sing orang apa ija ya, mantu, matuané. Melukat, Bu, arum-arum. Pak Ugal, Pak Ugal, matuané. Matuané Pak Ugal, oh, ini matuané. Yang, ya. Ajak bapak nih. Ayo. Iya. Nah, main ada kemudian jak selat témbok ké gitu. Nah, yén kéto, yén kéto, yén suba ramé penontoné mabalih Madé Rai. Sayaga, sayaga Nyai Madé Rai, dengengan matanya, dengengan matanya, dengengan matanya Madé Rai. Oh, dengengan mata. Ngiring sareng sami dengengan mata. Beli sipit. Kedat. Orang nengeng aja ya. Kedat. Orang ngidam ya. Ada nih sipit, ternyata penyingaknya sipit masih. Jalan ya, Gayu. Sayang, udah siap, sayang? Ratu tetagihané. Pesangané. Maksud di suci ya. Asin sing narubah kéné dadiné. Sipan ngen beli sipit to. Nyén ngelah kepatut. Eh, mangkian, Dék, mangkian. Coba mangkian. Dia jaga itu, dan aduh. Iya, Ratu Betara. Kéné ya jumahné sesai ya. Gé Gayu. Sing kita akéh semeton sampun pedampiak niki nonton, cingak nak bapak ané betén ngerekam, Pak, apa mau becik tuh, Pak? Cén bapak betén, nih, nih. Nguntul nak, nguntul, nguntul. Ah, ke kiri, ke kiri. Ke kiri. Ah, nguntul, nguntul. Oh. Tiang trauma. Kénkén dadi trauma? Ngigel ke Karangasem, ada ba nak kéné kang ngerekam, mana pun nak kerau, set, mapecik sih. Makanya takon apa mapecik, Pak? Apa nih? Yén apa nak ngerekam sing mapecik, ada carané. Kénkén carané? Kamplang carané. Sing dadi nak kéto. Adi malu dia. Oh, dah sing ngelik-ngelik. Ngoyong nak ngoyong, lima oyong. Ini petang bumi. Hah? Adi petang bumi, ya, Mak, ya, lampu zaman iki apa, jangan yang membayar, sing ada nama balé, duit kota, nama kota, nama balé, jadi sing ada nama balé, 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 balé. Aduh, Betara, apa ya lakar ini, nah. Sing yang gitu, akhir semeton cingak, nah, ada nak petang-petang makacamata kok gitu. Bang Jegég. Sing yang gitu. Tuh, sing nganggo kacamata pasti bejegég. Ah, nanti kalau di kelas kacamatanya hilang, jegég ayu. Sing ada, sing mungkin hilang. Pasti jegég. No, ke jegég. No, jegég. No. Kelas sing kacanya. Jadi kelas sing kacamata. Carané? Caranya? Orin panabo beli. Beli. Yén tiang ngeles kacamata jangin sering. Oh, gitu. Ah. Beli panabo. Ah. Yén tiang ngeles kacamata jangin sering. Nggih, panabo nggih. Nggih. Di sipit nggih. Nggih. Oh, gitu. Nggih. Lihat, minai. Ya, di mana taruh? Di sibak. Di mana taruh? Di jejang, kéto lah. Di jejang. Oh, ngalih nasi selok ké bergerang kan, pakoh kéto. Nah, itu bajang. Nah, jadi buka kacamata hitungan ketiga. Tapi jangan dikenain. Sing ada nak ngedék oyongan jité. Nah, hitungan ketiga. Nah, satu, dua, tiga. Yo, aku ngelalin nih. Kalau satu sih, saya kéto. Lima, wéh, lima, wéh. Jangan nih, bungutnya nih, sering. Orang. Sing tadi beli sinampura nggih, maksud tiang gamelan sering, sering. Jangan bungutnya. Orang. Beli, jangan dipakai mulut ya. Kalau bahasa Indonesia, jangan pakai mulutnya, tangannya aja sering gitu. Ini jangan dipakai mulutnya, tangannya sering. Ayo, kenyir-kenyir, kan? Sing dadi nak pemisah, bénjang nénten urusan rumah tangga, oyongan raga jani. Eh, dukung nek kurangnya ada lain. Cenik pian kéné mau nganten. Apa ya jemaah gaya? Kén orang aja cenik. Nih? Belum bungkul kan cenik, ngot nyawanya apa, apa mabulu. Apa mabulu? Ya, apa mabulu? Apa mabulu? Sipah, apa Oh, sipah. Kamu jangan negatif thinking aja kamu. Ampura ya, niki samian pragina stunting nih, pendek pokoknya. Ratu, nyilpok. Ini ada aneh. Unyil, unyil. Coba tebak, nak, apa mau becik? Apa mau becik, tau? Oh, kok. Ada selfie ya, tuh. Terulang kembali ya. Biasa kita tahu bisa. Eh, maciri. Ané kén nak bajang, ané kén nak tua. Yén nak bajang, yén selfie, Selfie. Ané full to apa adané? Apa? Ané full to. Apa full? Kamera belakang. Kamera belakang to, ané full, kemudian adané selfie nih gitu tuh. 05 to, 05. Ayo kita foto bersama. Yén bapak-bapak, Lén. Bapak-bapak nih, kan? Kamera depan. Kamera depan. Kéné, Bang. Kéné, Bang. Dah, dah, gitu. Kamera apa, Pak De? Ya. Kamera apa, Pak De? Eh, kena jet yang kan senter dia. Pedal lah. Aduh, tukang igal, aduh, tukang igal. Malu, jangan igal. Nah, benar, benar. Malu, ayo, igal, malu. Ya, main sih, pojok lah, yuk, mau bayar. Benar. Wih, aduh. Ayo. Abe, ayo, hijau. Aduh, jadi kan mati sih. Malu loh. Dia cari dong, ya, kayak gini. Ayo. Ayo, hijau, hijau. Nah. Mani né ajak lewat 17-an, ngejuk lindung, juk bébék, lakar, bener. Modal linggah kalangan di diané jejekin, nah. Iya, lagu mantu ada orang budal, kok. Ini kayak gini. Tadi gedean dia. Ibu, jangan balik. Lah, jangan. Tapi dah mendumun. Motor adep apik nih, ibu nak adi oka nih ke kene dia. Sing kéto. Hah? Nak cang cuma nak cang bakso nak kaleng. Oh, kaleng. Cuma kayak dari liku kéné berjalan deh. Nah, sing kéké yang penting mangan orang ayah. Eh, tinggal. Nah. Jangan yang gede. Oh, tuh, tuh. Adi pemirsa nih pedes sing tadi. Iya, iya. Pedes. Sing kéké nak gedé nih nak luung adané. Ngigal, ngigal, ngigal. Ngigal. Lagi yang gede. Eh, 12 kok udah gedé kok. Nak kéweh nih nambah dah jepok nih setiap hari nepon dia kapah-kapah dia kenyal dia kok. Eh, sudah bilang aku jangan aku digede-gedein, malu aku. Gas teh ngigal aja ke gelugok ada nak gedé mulih jangan kadong nih. Berat nih kini. Ayo lo. Belum. Iya, dah nih tuh menang nih tuh saya ya. Aduh, ada aneh. Nah, ikan, ikan, ikan. Eh, kayak nurut ke gitu. Eh, lah, hello, meh, ai, ai. Kenapa? Niki mik nggih, adi ngrebet ya. Cek, cek, cek. Apa cek, cek, cek? Cek dong, cek, mik, cek. Sing, sing seket. Aman niki nggih. Cek, cek. Tak kenapa ngrebet? Anak belas lima, belas lima. Dah, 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 bungut setrumnya. Eh, itu nak saya mesti kabar udah setrum. Oh, iya, nawang lu. Cek, cek, cek. Siap, tukang mik itu. Aing, cek, cek. Dan Rai bahaya nih, Rai. Adi bahaya. Cemas, Rai. Peh mara ngigel di gumi pedidi, cemas, gelisah, kan. Saya kan biasa, cara raga ngigel biasa nih. Sing gitu maksud cang. Man. Cemas nih lo. Cemas. Tuh, kok artinya, anu, sing pede, raga kita cemas, gelisah, gelisah. Man. Bukan sing pede. Man. Kita ngomong nih, cang cemas katanya. Cemas tuh kayak. Si jet, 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 mesti gitu. Man. Cemas. Cemas tuh kayak. Celana masuk. Man, celana lah nih. Celana nih mesti tali tuh. Magenep orang, magenep. Aman niki. Cek. Joha awak aja. Nah, harus gini, nah, harus gitu. Ah, johan, johan. Johan. Nah, lalu. Iya. Lah, angkang-angkang. Duh, sesai ngigel telah angkian orang Jawa tegang ini kayak gitu nah. Oh, iya, malu. Batis sih. Malu aku, Rai. Sing ada cek paku pasti banyak ngoyong nih nah. Tumben cang man ngigel di gumi. Oyong, oyong, Ida Betara, nah, kari ngadeg sugra gitu nah. Sugra titiang Ratu Betara. Oh, benar, benar gitu lah. Nembe ngaturang ayah meriki. Ya. Sanggra semeton iriki sareng sami gitu nah. Gimana caranya, Nyanggra? Oh, gimana caranya? Ane cara muruk busan di jumah tuh. Nah, itu nak sate kan alih nang molas, nah. Oh, makan nomor satu, ingetan ampal pesu, engsa. Makan nomor satu, nak batu aja lah, ha? Pe gaya genan. Nah, sanggra semetone cakupan tangan. Ayo, gitu, cakupan tangannya gitu. Ah, benar. Ayo, dan ada sama sami sane wangiang titiang. Wih, nak kenyat ke gitu. Salah aja aku kamu. Alus nak dek raga dados nak istri, pang alah, pang apik. Singgih semeton titiang sareng sami. Oh, alus, alus. Singgih semeton titiang sinareng sami. Batisan delik, oh, oyong. Nak lo kene batis. Nah, oyong aja kecer nak ke ngagap ada oyong batis. Jedet leser. Ah. Leser. Ah. Bin, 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 bin. Aduh. Ayo, nggih, ida dane sareng sami, sane wangiang titiang. Benar. Jero mangku. Iya. Jero mangku. Udah bisi aneh aja orang ya, nah. Jero mangku, sane suciang titiang. Jero mangku, sane suciang titiang. Ngiring cakupang tangane maka kalih. Benar. Kok puyung? Cakupang tangane. Angkat dicakupin tangan. Rejak ngambul. Sejak itu, nah. Ini kan raga memberitahu. Ngiring semeton titiang sareng sami, cakupang tangan kara kalih, jero mangku sane suciang titiang, cakupang tangan kara kalih, ibu-ibu, bapak-bapak, kita samian ada jero mangku kan, samian sane wenten riki. Ibu-ibu, bapak-bapak. Bapak-bapak sane melanyaran. Bapak-bapak sane melanyaran ngenahang dumun lanyaranne. Benar. Adik-adik sane makta HP ngenahang dumun HP-nya. Benar. Ibu-ibu sane kantun makta panak. Sabatang dumun panake. Sabatang. Nak kewok ngai mau tuglek ngelengaken. Genahang di samping. Genahang dumun panaknya di sampingnya. Abeh. Tak kagok, kagok. Jangan gedein aku malu. Sing ada nang ngene ya. Ngiring cakupang tangan. Ngiring cakupang tangane maka kalih. Pangastungkara titiang. Pangastungkara titiang. Om Swastiastu. Eh, demen ati cang. Ah, demen ati ngadeg sesuunan. Patut Ida Betara sesuunan kari ngadeg niki to, ngenten. Benar. Ah. Kan penonton ini sing nawang ada ancang di panggung. Benar, pang tawang ya sareng semeton riki. Sira ya ne piet petau kan abane pang tawang sareng semeton. Oh, nek rai gitu. Sing artine nyen yen Listu Ayu cantik jelita. Cantik. Ah, cantik. Oh, yo mak banyak lung mani bangkiang. Perkenalkan. Adi perkenalkan. Bisi nak petawang onyang. Adi, sing kita mangdane uning semeton titiang sareng sami wastan titiang gitu nah. Mangdane uning semeton sareng sami wastan titiang. Nah, adan panjang, adan panjang. Ayo, adan pendek malu. Oh, lah adan pendek. Lah. Oh, adan panggilan maksudnya. Oh. Ah, adan panggilan. Nama panggilan Ayu Centil. Oh, Ayu Centil adan panggilannya. Ya. Ben mani yang masuk sekolah adan panjang harus ada. Ada. Oh, punya. Ada. Oh, nyen adane. Adan panjangnya. Ah, adan panjangnya. Raden Ajeng Ayu Centil Sintliawati. Eh, di pura ngaturang ayah cak langsung nih ya. Coba tawan di pura. Sini gitu. Adeng-adeng nak memunyi do sepan-sepan gitu. Adeng-adeng yang adane marang. Raden. Raden. Ajeng. Raden Ajeng. Ayu Centil. Sintliawati. Ini ada yang mati. Sing ada Raden Ajeng, Raden Ajeng, Ayu Centil. Ayu Centil, Sintiawati. Gedén buat Iawati itu. Sintia. Sintia, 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 Sintiawati gitu. Sintiawati. Oh, di sini. Gitu, Raden Ajeng Ayu Centil Sintiawati. Ah, baru benar adané. Benar. Ah, tuh baru benar, tuh baru benar. Ya, ada busan kepukul raganya. Ingat ingat, oh, Sintiawati. Sintiawati. Oh, Ayu Centil adané. Iya, Ayu Centil. Kuda umurnya jani? Umur 29. Oh, 29. Oh. Nu bajang. Nu bajang abang nganten, nu kurenan kan, nu bajang. Oh, ané kan kurenané. Yang itu. Pasti sing melukat di alit tuh. Kakak kéné ya. Di kini juang nyesel kan, yang juang, nak no yang. Nyak beli alit jak yang. Wih, aing. Prajani aing nama sing nyak beli alit disipit mau sama aku. Sing bakat ngerunguan kok deh. Gaya kéné. Yang gini, cocok. Aduh, yang mau pamit. Yang gini makan aja beli né. Beli sih. Yang adané. Oke, yang gumi-gumi pedidi sing tawang adané. Beli yang lain. Beli Agus. Bos kan adané. Benar. Ngelah panak. Ngelah panak. Guli lekat panak raya. Ada guli dia. Dia macam-macam nah. Ampura, tiang dados mataken. Pereragan lunga mriki. Dados beneh sepi, duwé di Saka lunga mriki. Ten wénten ngiring. Oh, duwé Saka orang. Macam-macam panak nih teko. Waduh, kan beliau. Nggih, tiang pamit nih. Sing, nak sing ya olah panak. Hah? Itu yang punya panak. Wih, ada awaknya, kok nih. Sini sama Iwa. Iwa. Enggak sama Iwa, ini sama Medot. Iya, Medot. Mana kan? Dia orang lain potong Saka. Nika beli Agus. Apa? Tapi yang demen aja beli Agus. Ya kan? Dia lah potongannya. Potongannya. Persis cara Vespa. Gimana Vespanya? Bodinya gede. Gede. Bempernya gede. Gede. Knalpotnya cenik. Sekarang gede, Le. Weh, weh, weh. Bisa kan cenik. Nak beli Agus tegak Vespa, busan main dini parkir. Knalpot mau apa adané, mau modif, tetona kan cenik knalpot. Coba takon, kan cenik knalpot nih. Nih, gaya nang. Milih saya ngalih angwang jatuh kan besik ya. Nah, dari sejak diunyil lah. Ya, lah, saya tenda sebenarnya. Ya, sebenarnya ini jodoh tuh diunyil jodoh. Hah? Ada gitu. Kan cocok. Ini aja diunyil. Nah, rayu beli unyil. Beli unyil. Dia ada nih, saya cemburu kurang. Ah, saya cemburu. Nah, ajak beli unyil, kanggo, kanggo. Beli unyil ngoyong, dini ngoyong. Tenang, tenang. Bawa pamolas, mau vaksin. Lok, Cang, lok, Cang. Adi lok dia. Kening malu untuk beli unyil lagi. Beli unyil, beli unyil. Special song. Special song for beli unyil. Tepuk tangan ini dari Sinara Sami. Dah nak jabatan kan biu, oyongan biu nih. Nyenyak biu, nyenyak biu, nggak ada tinggal barong dia. Ngoyong biu, ngoyong. Beli unyil tuh cukup diam saja. Ya, duh, ngelalin kamen weh. Adi ngelalin kayaknya masa rai. Sing warna kamennya luwung. Oh, luwung, luwung, itu nepang berok kadencang. Nak lumuh baju. Baju nek ngena. Beli unyil. Sing ada nih. Halo, unyil. Ada main, eh? Adi baik rumah. Begini dudukan, begini. Benar bang rebet soalnya, begini nyak menung soalnya. Muncul polonnya. Adi sih. Beli unyil, yang inget lah. Yang inget lah, beli unyil. Kang nyedang nane. Apa yang tulisnya? Demen tiangé tekén ragan beli. Diastun liu adané bagusan. Diastun liu adané selamat. Tiang tetap cinta beli. Beli unyil. Aduh, nak gending nih, nah, beli unyil. Ini bisa aja, man. Beli unyil, ya, beli unyil kan gendingnya. Ah, iya, yu. Kéné carané. Sirah uyang-uyangan sing nyidang mayah bulanan, orang tiang kesisipan di kawitan. Ulian telat ngancit, basang centil jani melejit, orangé centil kesisipan di kandang kucing. Ah, ini menyang-menyang ini. Demen aja. Dalam dia nyelaknya ngengek. Sayang, jangan cemburu ya. Eh, tenang sayang, kalau kamu cemburu sama aku aja. Hei, jangan. Nah, ngudiang ilih saté, ilih saté. Cemburu gitu. Kesenyuang, apa beli alit kita tegah nih, oh. Itu kukuh nih kan. Jadi cang lembok cang begitu. Iya. Kan bajang cang nak luung ni bodin cang. Wih, takah kan orang bodi luung. Ya, waktu aku bajang nah bagus bodiku, sekarang aku nganten cemokoh jadinya itu diajak makan aja sama dia, soalnya saté aja aku dilih terus. Jadi sedok ya bahasa ada saté kan aja tuh. Bayang yo mokoh milu. Beli alit. Ay. Nah, patén jadi di banjar ngerayu nah rayu kurené pok nah. Rayu. Ah. Ngoyong beli alit ngoyong. Ah. Beli alit tahu nggak perbedaan saté sama kamu? Ay. Apa perbedaannya? Nggak tahu. Kalau saté ditusuk, kalau dia yang nusuk. Ah. Beli alit tusuk. Saté, nusuk saté. Nak nusuk saté kan? Nusuk saté. Apa dendam beli alit tusuk? Oké. Beli alit. Ah. Tusuk dong. Wéh. Tusuk saté, maksud nusuk saté. Maaf ya, cén matua cang. Aja ngoyong. Aman, aman pun di jeroan. Aman, aman kan? Aman, aman. Lobang lemo balik nah. Adi kéto dia. Ang, ain. Adi kéto. Malu cang. Nak boleh, ibu-ibu, oh, bubuk, bubuk, bubuk ya. Bubuk. Heeh. Yang kalem jumah. Oh, kalem jumah. Ah, barang-barang nganten to beno. Engkén. Eh, Ratu Betara. Engkén. Kita mulih cang. Adi mulih nganten adingkang lagi yang mulih. Saling ké manjong nganten cara mok nyadané mok Isabella nyadané. Isabella. Yé, né cingan apa ngayah kopi Isabella nyadar jera. Mok uling Bangli né jo mai nganten kedé bahasa. Mok Isabella siapa namanya? Siapa namanya? Mok Ila Feby. Oh, cingak nah. Eh, wédang, eh, wédang, kita apa dini? Mok Ila Feby mah. Nak mula kéto Ila Feby. Nak pidan nak iyo ngajin cang ngeliku. Oh, kéto. Ada nyamané bencék. Nyén. Loh, Kadé adané. Yén mok nénék yakin di sekali. Yén Luh Kadé dak dija muruk. Sing nawang man panugrahan uli sesuunan. Oh, boleh panugrahan. Oh, ini timpalé. Cang. Hah? Engkén nyil. Kok ajak Bli Unyil? Seangkatan pidan TK. Ah, nak pasti. Ila Kadé, Ayu Centil, ajak Bli Unyil. Unyil jak tu, mok Luh Bangli, eh. Adi mok Luh Bangli orang nak minum. Tak patuh kéto sebenarnya. Oh, patuh. Sebenarnya dia patuh cara Luh Kadé. Hah? Cuman dia mager jalan-jalan. Cuman dia mau Luh Kadé kan jalan terus. Tahu aja nih. Eh, kenapa Luh Kadé jalan-jalan? Kenapa? Biar dia sehat. Biar dia sehat, nah. Sing gelem. Ah, sing gelem. Oh, taén nepuk Luh Kadé gelem. Nyén taén nepuk Luh Kadé gelem. Sing taén, makanya jadilah anak bodoh. Ada yang ketuan, aja kan gelem. Oh, benar. Sasai ngalih pil kan, makin ngigel ngalih pil. Ngalih pil. Jadi kéné carané, ah. Iya. Pasing terus ngalih pil kan. Luh Kadé ajak muruk. Jalan-jalan. Oh, kéto. Hah, Bang, bin mani jalan-jalan oré nah. Ajak Luh Kadé. Ya, Luh Kadé sing ada, ya, Luh Kadé ini, yo. Itu ya, jadi alih. Ang, ya, kéto malah. Kalau konser. Loh, mulai ngalih konser. Jadi kéné, nah. Ingat swadarmané soginané. Oh, kéto. Aduh. Apa swadarmané Madé Rai? Jani sih kéné, apa buin dados anak bajang, sinampura cauh-cauh tiang matur riwau, tiang ngiring Ratu iriki, sih kénten. Titah Aji, duké sampun lebar, Aji sampun lebar, éling nak swadarma soginané. Ngemit ané semadan, riki ring wewidangan Garba Maya né, napi saluiré raga dados nak istri. Sesuka da Aji, tiang lebar Madé Rai. Aduh. Sing ada ajak cang Madé Rai. Madé Rai kan ajak ya Madé Rai. Patut ampun nika banget anga. Mangkin raga dados nak istri mangdané sang sané lebar, napi ya sané kaaptiang sat dados ya pianak ya sané suputra kénten aptiang naé. Né jani kéngkén swadarman soginané raga. Sang Hyang Ida mangucap. Nah, pang kénten Listu Ayu. Dados anak istri, mangdané maguna riki ring jagat, mangkin wénten té pawacana durus mawacana. Madé. Singgih Ratu, nawegang titiang, tambah titiang cacau matur panyeroan Ratu iwau, ledang Ratu ngampurayang. Nika wantah anggén titiang nyujugang manah Ratu ritatkala Ratu maliang-liang riki ring taman. Aduh. Ring jagat Garba Maya. Patut sayuwakti pamekasné riki Ratu nyandang sareng titiang ngiring titiang riki ring jagat Garba Maya. Inggih benar. Panjak bakti ulian iba ning rananya. Patut madaging Ratu, makasamian akéh Ratu madué sisi, akéh Ratu madué panjak. Ya benar. Ratu dados tedung jagaté riki, napi malih ajin Ratu sampun lebar, sampun ngamargiang sané baos maka madramané riki. Kuala kéné Madé Rai. Sapunapi Ratu? Ulian melik gelah Madé Rai, deket jani gelah pada ngelah jodoh Madé Rai, kéngkén Madé Rai. Ratu sampun nika banget tangga ya sampun jodoh ketemu jodoh. Ratu pastika laki rabi sané mangkin. Wau ya Ratu matangi, ngiring nak dumun maias, sampun nika anggén susut ring manah. Mapayas malu. Ah, sayuwakti. Jani lanturan mapayas malu. Terus, terus. Sekar sampun toya kukuh sampun sayagang titiang terus-terus mangkin masinah Ratu. Jalan jani jua tabtaban. Durus-durus mapidabdab titiang wantah sairing.